Bâdâ orèng ngèco' pèssè jhâ' mongkènga otabâ apa'a bhâi, la èjâgâ la atèna sabâ' lem lomarè ghi' ècotthak. Arèya sè wajib kèttong. Ibarat embe' ngèco' neng kandhângnga. Oh, mon ngèco' embe' neng bâ-sabâ jiyâ lo' wajib kèttong, karna bânnè hirzin istri. Otabâ kakè ngèco', bâdâ orèng ngèco' emmas jhâ' mongkènga neng ampèrra orèng, neng èthak-calathak è ampèr. Salana sè mabâ, jhâ' la emmas sabâ' èthak-calathak è ampèr, lo' sabâ' lem lomarè. Arèya bânnè hirzi misli, dhâddhi mongghu kèco' lo' wajib kèttong. Arapa? Salana orèng sè andi' emmas. Kakè sa-sassa èjemmor, lo' ètolong tengnga malem, èkèco' bi' malèng neng pajemmoran, lo' wajib kèttong. Ramè lo' ètolong jhâ' la malem. Dhâddhi mon pagghun bâdâ è pajemmoran, bânnè hirzi misli nyamana. Faslun wa tuqta'u yadus sariqi bi sitti syara'ita. Èkettoghâ ponapa tanangnga orèng sè ngèco' bi sitti syara'ita kalabân nem sarat. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngèco' ghenna' nem sarat, wajib kettok tanangnga ghân paghellângan. Ayyakuna balighan aqilan. Sèttong kodhu bâdâ ponapa sarik malèng ghellâ', balighan panèka kodhu bâlig. Dhâddhi mon na'-kana' sè ngèco' lo' wajib. Aqilan tor andi' akal, dhâddhi mon ghilâ lo' wajib. Wa ayyasriqa nisaban qimatuhu rub'u dinar. Bân kodhu arep ngèco' pasèra malèng dâ' dâpa' sanisab, panèka dhinèng règhâna sanisab nèka dâpa' rub'u dinar, sampat dinar. Yâ, mungkin ngèco' sakonè' lo' wajib. Bârâmpa? Kèngè'è kana' tolès. Dinar, yâ, mastè dâri emmas. Mon dirham dâri salaka. Dhâddhi, ad-dinar ay minadz dzahab, 4 gram 750 mili. Kèngè'è. Sadinar 4 gram 750 mili. Arèya sadinar. Sadinar bârâmpa kana'? 4 gram 750 mili, para' 5 gram. Lha arèya mon la dâpa' saperempat, berarti sagram lebbi. Sagram lebbi dhiddhi', règhâna emmas sagram lebbi dhiddhi', ta' wajib kettok. Arèya kèngè'è, ad-dinar minadz dzahab, 4 gram 750 mili. Ad-dirham minal fiddah, mon sadirham dâri salaka, 3 gram 325 mili. 3 gram 325 mili. Arèya mon dâri salaka. Dhâddhi ghellâ' arèya saperempat dinar. Jhâ' mungkin sadinar bâgi empa', kala' sèttong dâri bâgiyân lebbi dhiddhi', arèya kettok tanangnga. Jhughân min hirzi mitslihi, dâri pangraksana ompamana nisab. Artèna sabâ' lem-lomarè. Ngèco' lem-lomarè. Bâdâ orèng ngèco' pèssè jhâ' mongkènga otabâ apa'a bhâi. La èjâgâ la atèna sabâ' lem-lomarè ghi' ècotthak. Arèya sè wajib kettok. Ibarat embe' ngèco' neng kandhângnga. Oh, mon ngèco' embe' neng bâ-sabâ jiyâ lo' wajib kettok, karna bânnè hirzi mitsli. Otabâ kakè ngèco', bâdâ orèng ngèco' emmas jhâ' mongkènga neng ampèrra orèng, neng èthak-calathak è ampèr. Salana sè mabâ, jhâ' la emmas sabâ' èthak-calathak è ampèr, lo' sabâ' lem-lomarè. Arèya bânnè hirzi misli, dhâddhi mongghu èkèco' lo' wajib ketthok. Arapa? Salana orèng sè andi' emmas. Kakè sa-sassa èjemmor, lo' ètolong tengnga malem, èkèco' bi' malèng neng pajemmoran. Lo' wajib ketthok. Ramè lo' ètolong jhâ' la malem. Dhâddhi mon pagghun bâdâ è pajemmoran, bânnè hirzi misli nyamana. Jhughân la milka lahu fihi, sè tadâ' milik ka'andi' malèng è dâlem sè èkèco'. Lahu ka'andi' sarik è dâlem masruk. Akadhâ apa la milka ko? Engko' matoro' sarong dâ' Zaid. Bit-abit ko' amaèn dâ' romana Zaid bâdâ sarong cè' ghântengnga. Mè' èkèco' bi' engko'. Ternyata teppa' tang sarong sè èpatoro' jhuwa, kèng ko' kaloppaè. Arè milik lo', lo' wajib ketthok. Ta' ngèco' ding-dhibi' nyamana. Arèya sè èkoca' la milka fihi, la milka lahu fihi. Dhâddhi mon ko' ngèco' sarong orèng, tapè ternyata teppa' tang andi', arèya lo' wajib ketthok. Wala syubhata fi malil masruqi minhu, bân tadâ' kasyubhatan, tadâ' kacamburan è dâlem dhunnyana orèng sè èkèco' minhu dâri orèng ghellâ'. Apa? Artèna ana' ngèco' dhunnyana bapa', bapa' ngèco' dhunnyana ana'. Arèya lo' wajib ketthok. Karna bâdâ syubhat, bâdâ campur milik. Dâ'emma carana ngetthok? Wa tuqta'u yaduhul yumna min mafsilil ku'. Bân èketthoka ponapa tanangnga malèng sè kangan dâri rowasa lengngen. Dâri sè èkoca' mafsil ya rè. Nah, rè. Apa paghellangan. Ini biasanya tarik ghâllu, krotho'an, ghunte', èkerrat. Arè mon lambâ' koca' ghi' zamanna tang emba neng Mekka, arè neng toko rowa ghântong tanang, bânnya' tanang atong ghântong. Rèng ngèco'. Satèya lo' sampè' dâ' iyâ. Kèng iyâ èketthok, aghun èketthok. Pabâdâ obât sè marè èketthok, semprot malè dârâ lo' kalowar. Dibeggu dârâ. Pagghun sè neng Mekka rè kisos pagghun. Rèng matè orèng patè'èn ketthok tanang, ketthok lè'èrra. Allah. Pon, satèya la ngalto' tanang sè kangan, fa in saraqa tsaniyan, maka lamon ngèco' malèng ghellâ' tsaniyan halè ngapèng duwâ', ngèco' polè artèna, quti'at rijluhul yusra, èketthoka ponapa sokona malèng sè kacèr. Di tanang sè kangan la adâ', mangkèn karè ngetthok soko kacèrra. Fa in saraqa tsalitsan, maka lamon ngèco' polè kapèng tello', tanang sè kangan la adâ', soko sè kacèr la adâ', ghi' ngèco', quti'at yaduhul yusra, maka èketthoka ponapa tanangnga malèng sè kacèr. Fa in saraqa rabi'an, maka lamon ngèco' polè, ngèco' malèng halè ngapèng empa', quti'at rijluhul yumna, èketthoka ponapa sokona malèng sè kangan. Ghemmet adâ' pa-apa. Mon ghi' ngèco', fa in saraqa ba'da dzalika uzzira awwalan. Maka lamon ngèco' malèng ghellâ' samponna ka'dissa' ai ba'da rabi'ah, marè ngèco' pa' kalè la ghemmet kabbhi, tanang duwâ' la tadâ', soko duwâ' la tadâ', paghi' ngèco', uzzira, maka èta'zir, maka èajhâr pasèra malèng. La ajaran iyâ kana tergantung pamarènta. Tahan iyâ, buk-buk iyâ, terserah. Wa qila yuqtalu sabran. Èkoca' èpatèna malèng ghellâ' sabran dâlem kabâdâ'ân tahanan. Sabran ay habsan. Tahan. Sabâ' neng ruangan sampè' matè. Allah. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.